Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, qızım. Hoş keldiñ, sefa keldiñ. Men, Arifcanova Elmira, Qırıma doğdım, 1942 senesi. Üç yaşlı olğan vaqıtta Qırımdan bizi çıqardılar. Geldik tüştük Angrene. Ana Angrenden gittik Toytübeye, çünki qartanam, anamın anası onda edi. Onda bütün yaşlığım onda keçti. Soñ gena evlenip Angrene tüştüm. Ana Angrenden üç tane balam oldu, olarnen barabar işte şimdi yaşayım. Ayda bütün bu zorluqlar, bütün bu dertler qalsın, qalsın da, amin ya Rabbim, bizim halqa da yahşı, yahşı yaşap, Alla qısmet etse, güzel, güzel yaşamaya. Onıñ içün bir elham oquyayıq. Euzu billâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim, Elhamdülillâhi rabbil âlemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nasta'in, İhdina sıratal mustaqim, Sıratal lezîne en'amte aleyhim, Ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Ölgenlerimizge rahmet, qalğanlarımızğa sağlıq, selâmetlik. Ya Rabbim, bu padişalara Alla insaf versin da, bizim aq-uquqlarımızı tiklesinler, bize yaşamaya çare versinler. Amin, ya Rabbim. Men saña, Leylâ, bir ikâye aytayım. Eveli bütün mallelere lağap qoyardır. O lağap insanıñ soñki künlerine qadar onnen barabar yaşardı. Demek, bu Aşıq Ümer onıñ soyadı degil. Aşıq onıñ lağabı. Amma neçün onı qoydılar, men saña şimdi aytıp bereyim. Aşıq Ümer doğay bir köye, ösey, mektebe varıy. Mektebe onıñ başı bir şey işlemey. Derslerini yapay, geliy mektebe oqup olamay. Soñ ocası dey, Ümer, sen oqup olamaysıñ, balalar suvuğa oturuy. Dağdan varıp bir parça quru ağaç ketirip, sobayı yaq, Balalar sıcağa otursınlar, sen o şeyi becerirsiñ. Ne çare? Oca buyuruy, Ümer kitey, varıy, yığay quru ağaçları, ketiriy, sobayı yaqay, balalar sıcağa oturuy, oquylar, bu er bir şeyden marım qalıy. Bir kün kitey suvuq dağa varmaya istemey. Körey mezarlığa baş tahtaları. Varayım dey, alayım o tahtaları da, evel-evel, tez-tez qaytayım evge. Varey mezarlığa, girey mezarlığın içine, başlay al tahtaları çekip-çekip almaya. Bir dağın köterip başın baqsa, bir peri, bir dülber qız peyda oluy közleri ögüne, Bir keretten baqay, o qadar dülber qız ağzın açay qalıy i o qıza aşıq olur. Ondan soñ peri qız oña dey, Ümer, neçün sen bizim evleri bozaysıñ? Ümer aytı, Men bile-bile mektebe oqup olamayım. Ocam maña bile-bile ayttı, men gelip Ağaç al kiteyim, onıñ içün bugün men girdim mezarlığa, bu taşlar, ne, mezar tahtaların kördim, onları almaya istedim. Bağışlañız meni. Ümer, aç ağıznı da ört gözlerini. Açay ağzın, örtey gözlerin, peri bunıñ ağzına tükürey. Endi, dey, ağzını ört, gözlerini aç. Lâkin, dey, sen bugünden, bu, ne, yarından başlap mektebe baracasıñ. İç de ağaç yığmaya varma. Oqu, bilecesiñ er bir şeyi, bilimli bala olacasıñ. Ne, meni mında körgeniñ. İç da kimseye aytma. Engetin sen aytmasañ, biz daa körüşürük. Amma sen aytsañ, biz körüşmeyik. Qız sinektey yoq qız. Bu özüne geliy, tahtaları yerine qoyay, qaytıy evde, ertesi künü çantasını alıp mektebe varıy. Varıy oturuy yerine, ocası, aceba bu neçün daha kitmedi, ağaça da geldi mında, dep baştan oña dersligin soram, cevap veriy. Cevaba dolusınen aytıy. Soñ daa cevap veriy, gene dolusınen aytıy. Ana oquş bitken soñ Ümeri çağırıy özüne, Ümer, ya sen buları qaydan biliysiñ? Sen buları bilmeysiñ da, men ders bergen vaqıtta sen yoq ediñ mektebe. Ümer aytmay. Amma oca, oca iç de toqtamay, mecburu Ümere ayttırıy. Ümer, sen ayt, qayda ediñ, qaysı oca saña ders berdi, dep onı mecbur ayttırıy. Aytan soñ, ne çaresi, onı Aşıq Ümer dep, ocası da başqalarına aytıp, Aşıq Ümer dep onı netter. Lâkin o, oquğan vaqıtta birinci talebe edi sınıf içine. Soñ oldu yazıcı, öyle de özüne lâyığın tapmayıp, aşıq olıp geçindi. Onıñ mezarlığına taşı üstüne Aşıq Ümer dep yazılmış. Nasıl meraqlı eken.